Hon keéngorí moribó, honíkkattú zana táile át tulá zai. Asé? Górot mori né náki fotót mori zana asé né? Hoói buli mori né náki a hoóiya mori zana asé né? Há? Dinot mori né raitot mori hoói fari né? Gasóttu fori mori né, dóriyat zaf di mori né, hoói fare né? Hár moot keéngorí aiyé hoói no fare. Sóiya. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor duziya zamai Usman Goni rodiyallahu taala anhu. Onora goi nai lajji diri. E gótona añí hoi furai diyum ze ekká gori. Onora funi fariba né ze? Usman Goni hoódde íba Rosulor hoziyar zamai. Mata foribo ze hoziyar zamai. Usman Goni hoódde íbare foila soza Rosulor uggwá zerfua dil, íbar nam Rukiya. Ki nam ze? Allahu Akbar. Ar Rukiya. Rukiya loi Usman Goni rodiyallahu taala anhu loi zindigi gorer gorer. Bodoror lorai thaim aicce. Bodoror lorai maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahaba keramor loi Bodoror zuddó zaibar somot maze Rosulor zerfua Rukiyattu beci ocuk. Rukiyattu beci ki ze? Ocuk. Tunor maze Rosule Usman Gonire dhake hoódde, "Ó Usman, musolmanor foila zuddó hísabe añáttu hámaká lorai za forer. Añár zerfua Rukiya tor bouwattu beci ocuk." Ma baf hodúrottu fuaindólla ador beci né hom ze? Há? Ar Rosul, ze Rosulottu hono morot fuain nai. Sairgwá zerfua accíl de, un sai sai Rosul zibon hárai felaiyé de. Bodoror lorai zaibar somot maze Rosule zamai Usmanore dhake hoódde, "Ó Usman, añár zerfuattu beci ocuk, añáttu hámaká lorai za forer. Tui lorai no zaiyóre añár zerfuare ekká dabai ocuk gorgói, saá sida gorgói." Usmane hoódde, "Ya Rosulallah, musolmanor foila lorai hísabe añár fuañijja sahaba keram ókkole lorai zaiyóre suwab loibo, añí no loitam na." Rosule hoódde, "Ó Usman, tottú lorai za no foribo, lorai za no foribo. Añár zerfuare saá sida goríle tui, tor fuañijja ókkol lorai zaiyóre ze suwab faibo, tui añár zerfuare saá sida goríle tore illa borabor suwab diya zaibo." Alhamdulillah. Bodoror lorai zaiyóre sahaba ókkole ze male gonimot faibo, tor yó lorai no zaibar yó, zodi añí male gonimotor fuan fuan borat di zaiyum, borat di zaiyum. Tottú lorai za no foribo, añár zerfuare saá goi. Rosule nizor zerfua Rukiyare hare gosai di? Mato na ze? Usmanore gosai di. Rosul zuddót giyé goi, baiththá gorí hoiddé lorai. Rosul lorai hótom óiyore Bodorottú wafes Modina aiyé de thaimot, Modina Corifor koborostan ziba Jonnotul Boki asé. Modina Corifor koborostan asé de ibare hoó de Jonnotul Boki. Mokka Corifor maze ziba koborostan asé ibare hoó de Jonnotul Mualla. Jonnotul Boki. Onora bout ke deikkó de óibo. Ín dekíle ar dilla ói zali uçé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Bodorottú aibar somot maze Jonnotul Boki koborostan aiyóre deké de notun kobor uggwá. Ze kobor Rosul Bodoror lorai zat diya nai, aiyé diya deké de tottaza kobor uggwá. Sahaba keram ókkolottú Rosule fusár lodde, "Ó mor sahaba ókkol, añí zai diya to kobor ibá no accíl, ibá har kobor?" Sahaba keram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, ze notun kobor one dekór, ibá onor holizar tukura zi Rukiyar kobor." Subhanallah. Har kobor? Tuáñra maze Rosul tiyattú ledher gorí boi giyé goi. Boi re, Rukiyar kobor re engori dóriyóre hoódde, "Holizar tukura zi, añí tore zaibar somot Usmanore gosai di geilam. Azi, añí Bodoror zuddóttu aite aite tui kene mori gili goi? Añí tor bafe tui Rukiya ziyór ziyata mukkánot zage no deilam, ziyata no deilam, no deilam, mora mukkánot zage no deilam. Azi, añí loraittú aite aite tui hone giyós goi de, fut, fut, fut." ói giyói de fut. Rosul nizor zíyar kobor dóri hañder. Hañdi hañdi baade hoódde, ó zi, tui añáttu duniyaittú bidai loiliyó, toré de añí ar kiyamot aiyé fán no deikkúm. Dekíbo né? Matá na de. Añárar hiru, añárar manik, añárar dula, Maulana Abdus Sobur sáb rahmatulláhi alaihi, añárattú bidai loi giyé goi de, kiyamot aiyé foijjonto ar añára sóke dekíyom na. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yó nizor zíyar kobor dóriyóre hoódde, ó zi, toré de añí kiyamot aiyé fán ar sóke no dekíyom. Ó zi, tui mori gili giyós goi eri. Thík asé, innal qiyamata tajma'una. Ó zi, Allah basar aile niccói kiyamotor maçor maze tuli aile dol óiyum. Subhanallah. En hoi, Icca Cuk Rosule hañdi. Fuziyan mori gile goi hañdon nan. Baf ma mori gile goi hañdon nan. Yián rikkote kolob, dil norom de yiánor dolil. Hañda foribo, kintu uzor suzor di hañdon nan nai diri. Buijjó né no buzó? Bái o dustó buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottu uggwá morot fuail Ibrahim buli hoi. Ibrahim gura hale mori giyé. Mori giyé ra. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cehera uzu. Sahaba keram ókkole saá de. Rosulor indi oror oror sókor faní zar goi. Sahaba ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, uggwá gura fua mori gile engori hañda foribo na?" Rosule hoódde, "وإن بك يا إبراهيم لمأذونون." Ó Ibrahim, ó fut, añáttu tolla beci fet furer, beci fet furer. Rosule hañdi hañdi hoór, "Fuziyan morile hañda foribo?" Ei fuain, ei fuain. Bái o dustó, hañdi hañdi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nizor zi Rukiyar kobor ziyarot gorai, kobor ziyarot gorai, thánda faní asé né? Kobor ziyarot gorai Modina zaiyóre dui ek din fore Usmanore dhahai hoódde, "Ó Usman, ikká ai, ikká ai." Aiccí. Ai bade Rosule hoódde, "Ó Usman, toré guañi zeba dilam, Rukiya ibá entekal ói giyé goi. Yar fore Rukiyar uggwá cóno boin Umme Kulsum hoi zerfua asé. Allaye more order goredde," gom gorí buijjó ze. "Allaye more order goredde, ó Usman, Rukiyar bodolar maze añár zerfua Umme Kulsumore toré neka gorai dibolla." Buijjó né no buzó? Aró Allaye aró order goredde, "Yá Rukiya mori giyé goi, Umme Kulsumore dito hoór. Umme Kulsum mori bade añáttu zerfua areggwá táile Allaye aró order goredde, ibá yó toré dibolla. Yar bade areggwá zerfua táile, yá di toré di diba mori gile goi, yar bade areggwá zerfua táile ibá yó toré dibolla." Ene ene, ó Usman, tottú zodi 40 fua bou mori zagói, añí Rosulottú zodi 40 fua zerfua táke, Allaye more order goredde, añí nobi Muhammador zerfua 40 fua biyakkún eke bade digor tui Usmanore dibolla. Buijjó náki no buzó, no buzó? Tóile Usman, cóñço Usman dóilla né dhoóñr Usman dóilla asé? Ze Rosulor zerfua bekkún Allaye order goredde haré dibolla? Usmanore dibolla. Yalla ólo só hoówa diyé. Mató na ze. Duwá boin ekkuwá zoma goijjé de na? Duwá boin ek neka zoma gorí no fare. Abba saiyó. Uggwá moilla uggwá di faribo. وأن تجمعوا بين الأختين. Dui boinore ek neka maze zoma gorí no fare. Hoó de añár loi zena gorí fare na ze. Yá bou táki bade bou cóñço boile zena gorí de hodún asé. Zena gorí fare. نعوذ بالله من ذلك. Zena hono halal de no. Allah toufik dile zenar babot ar di hoiyum to. Bái o dustó ar buzurgó, Usman Goni rodiyallahu taala anhure Rosule zerfua hoówa diye. Mori baade, uggúa uggúa mori baade Usmanottú bou hoówa mori gile goi? Namate wa. 40 mori gile goi. Rosulottú zodi zerfua hoówa táke de óile, eke baade digor, uggúa baade uggúa, uggúa baade uggúa, beggún hári dibolla. Hone hoódde bóle? Ei hísabe Usman, cóñço Usman ne boro Usman? Ze? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ettór Usman ibá. Buzí faijjó né ze? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hijrot goríyore Modina zai. Fanir beci kahat ói giyói. Modinar maze uggúa Biri Ruma hoiyóre kuwa asé. E kuwa ibá Yuhudir kuwa. Yuhudi ókkole musolmanore faní no de. Musolman ar mutura faní hái no farer. Ettór maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sahaba keramore illa bela gorí hoiyé de, tuáñra musolmanor bútottu honikka asó ni? Biri Ruma hoi kuwa asé de ibá Yuhudittú kiniyóre musolmanore wokf gorí dibolla hono Allar banda asó né? Ettór maze Usman Goni tiyar óiye de, ya Rosulullah, añí fariyum incállah, añí aní diyum de, añí kini diyum de. Sahabar goi uçí hoódde, hoódde íte no bese de, Yuhudi íte hóraf no, íte no bese. Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhu hoódde, Allar Rosul, tái zai sai. Eñ hoi Yuhudire de giyé, Yuhudire zai hoódde, "Ó bái, tor kuwa uwá besibi né?" Añára hon sai, e goloc uwá besibi né hoilé, goloc ibá hotó tiya? 50 tiya. Honó uggúa maincóttu besito mone hoilé ki hoibó? Ibá 5000 tiya dile diyum de, no hoibó? No mato ba? 50 tiya goloc 5000 tiya di honikka loibo né? Mato na ze? Usman Goni rodiyallahu taala anhu yó Biri Ruma Yuhudittú kinto giyé ar Usman Gonire Yuhudiye hoódde, añár kuwa besiyum 5000 tiya óile, 50 tiya kuwa ho házar óile besiyum de? E hoi mottor Usman Goniye hoódde, "Dór, 5000 tiya lo." Itar fissá ai faribó né? Mato na ze? Bazi giyé ite ar no di no fare. Ite zedún hoiyé edún di, habos fonna goríyore, Yuhudittú kuwa kini aní Rosulore habos di hoódde, "Ya Rosulallah, Biri Ruma Yuhudittú kini félaiyi, sóo, onottú zare mone hoó tare di fariba." Subhanallah. Rosul alaihissalame hoódde musolmanore wokf gorí di félaiyi. Keén Usman deikkó né ibá? Baccá gorí ekká hoiyum. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zibá ahéri lorai goijjé, ibáre hoódde Tobukor lorai. Ki lorai? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame honó lorai zaibar cómot Rosulullah sallallahu alaihi wassallamor hayate, kama rawahu fi hashiyatil Bukhari, Bukhari Shorifor hashiyar maze asé de, Rosule nize bade zai goijjé de lorai, 27 asé bóle Modina zai. Howa lorai goijjé? 27 lorair maze honódin Rosule ek hotá no hoó. Utor mikká za goille Rosule doinor hóbor loito de. Lorair maze héda goron jaiz asé. Honódin zaher bahere honikkáre kessú no hoito. E lo, zai giyói hoi, hoikká, añí zikká zani keén hoito de sahaba ókkolore. Buijjó né naki no buzó? Kintu Tobukor lorair maze Rosule zaibar cómot sahaba keramore eilla mosjidot bua goráire fotin sanda tuille, hone ki diba do, añáttu Tobukor lorait za forer. En hoiye mottor Siddik Akbore sombotti zai bekkín loi aiccé. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu ye malore dui bák gorí ek bák loi aiccé. Ettór maze Usman Goni rodiyallahu taala anhu górot zaiyóre bóle 1000 gua cúnar thiañ, ho házar? Uggúa 1 thigel, 1 thigel óile ho házar thigel? 1000 thigel. 1 thigel zodi 1.5 lak thiañ ó cúna, 1000 thigel óile hodún thiañ? Edún thiañ ari. Aró bóle 300 gura, hocót gura? Ó Allah, uggúa gura. Bangla zodi 50,000, 50,000 ó, 300 gurar maze hodún? Edún. Rosulor ai diye mottor, Rosule sahaba keramor bekkúnore hoódde, foila cúrur maze Usman Gonire hoódde bóle, "Usman, tor sodka kobul gora giyé, alhamdulillah." Ettór maze sahaba ókkolore Rosule hoódde, "Ó mor ummot ókkol, tuáñra gobá táikko, gobá táikko. Aijja lóti añár Usmane honókkan bála ham no goilleyó jonnotot zaite baza no óibo." Alhamdulillah. Keén Usman deikkó né ibá? Boro Usman ne cóñço Usman? Edinor baade yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ke só báiya, ona tono deri ónne ze? Akka gorí faribó né? Bái o dustó ar buzurgó, edún fozilotor hamel ónor baade yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bóle, edin eilla ek zagar maze ekela boiçá asé. Rosulor dawot to honikka nai, Rosulor hadem baade ar honikka nai. Ettór maze dorwazar inti manúic uggúa ai baijjar. Hademore Rosule hoódde duar baijjar diba, honó sá foicá. Hademe zai sá diba Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu. Hádem aái Rosulullah hoódde, "Ya Rosulullah, ibá Abu Bokkor." Ki hoódde Abu Bokkore? Goilto bóle, "Ya Rosulullah." Hádemore Rosulullah hoódde, "Ó hádem, za. Añár Abu Bokkorólla dorwaza kúli de goi, goilto aiyé hoó. Añár Abu Bokkorore gólibar somot e hotán hoói dibi de, وبشره بالجنة." Rawahul Bukhari. E hádem, Abu Bokkor gólibar somot hobi de, añár Abu Bokkor jonnotot zaibo, alhamdulillah. Añár Abu Bokkorore jonnotor kúckoborí fúnai de. Fúnai di baade Abu Rosulor dawot ói boiccí. Ar hotón baade ar uggwá manúic aiyóre dorwaza baijjar. Hádeme zai saá de ibá Umor. Umorore dorwaza kúli di hádeme Rosulor icára loi hoódde, "E Umor, oníyo bóle jonnotot zaiba, alhamdulillah." Aiyóre Rosulor dawot boiccí. Ar hotón baade ar uggwá sáhaba aiyóre dorwaza baijjar. Ó bái, fúno, dorwaza baijjar ar hádemore Rosulor hoódde, "Ó hádem, dorwaza baijjar de ibá honnúa zai saá." Hádeme zai saá de ibá Usman Goni rodiyallahu taala anhu. Rosulullah hádemore hoiyé, "Ya Rosulullah, duar baijjar de ibá Usman." Me hoiyé, Rosulullah, muk hala gorí loi. Hala gorí re. Hádemore hoódde, "Ó hádem, añár Usmanore duar kúli do goi, goilto aiyé hoó. Añár Usman gólibar somot hobi de, بشره بالجنة وبلوى يصيبه." Allahu Akbar. Ó hádem, za, añár Usman gólibar somot hobi de, añár Usman jonnotot zaibo, zaibo. Añár Usman duniyar maze beci duk faibo, beci duk faibo. Abu Bokkorore duk faibo hoiyé né? Umorore duk faibo hoiyé né? Usman Gonire gólibar somot hoódde, "Ó hádem, za, añár Usmane beci duk faibo." Ó de duk faiyé né, soóz óiye, añí baiththá gorí 10 minitor bútore fúrai dim. Rosulullah zeén hoiyé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor entekalor fore musolmanor president óiye de ibár nam Abu Bokkor rodiyallahu taala anhu. Abu Bokkor Siddik entekalor fore musolmanor dui nombor president óiye de ibár nam Umor rodiyallahu taala anhu. Umor rodiyallahu taala anhu entekal óibar age sáhaba keram ókkol beggúnore ki hoi diye, hoibar óni, ó mor decibasi ókkol, ó sáhaba keram ókkolor jomaat ókkol, añí zodi mori zai goi de óile tuáñrare añí sówa manúic basi dir. Hozon manúic? Mato na ze? Hozon manúic basi dir? Tuáñra sózone biyasana gorí ar uggwá badcá banaiba, hólifa banaiba. Bas, er sózon honnúa honnúa bane ze? Usman, Ali, Abdur Rahman ibne Auf, no buzó, Abu Ubaida bin Jarrah, no buzó? Bái, ó dustó ar buzurgó. Yar fore aró duizon asé, añáttu nam yad no óiye, hótom bade aibó. Tó deri zar goi de tolla, bafi no tuñrir. Eilla eilla sówa sáhabare zimma diye, Hozrot Umoror entekalor fore, tara sózon beggúne boiyóre biyasanar maze ek rai ettefakor sáte Usmanore bút di hólifa banai félaiye, alhamdulillah. Hozrot Usman ki ói giyói? No mato. Hólifa mane hoósila de hólifa. Musolmanor badcá óiye. Badcá ói bade Hozrot Usmane hókumot goitte goitte 6 bosór ói giyói goi. Ho bosór óiye? 6 bosór dudor dud, fanir fani, honikka matbul nai. Yar bade bái ó dustó ar buzurgó, Hozrot Usmane e 6 bosór bade aró 6 bosór goijjé hókumot. 6 bosór loi 6 bosór loi milaile ho bosór? Ho bosór ze? 12 bosór. 12 bosór hókumot goijjé de ere bútore foila 6 bosór dudor dud, fanir fani, matbul no accíle, ese cánti. Zero 6 bosór ekkán mosola loi, adna ekkán mosola loi. Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhur ziba run sere accíl. Run sere buli buzó na, keranire, keranire sáhaba hodune mager iba añárar do. Dile mottor haçi félaibo do. Hozrot Usmane hoódde, "Añí tuáñrare mondokka manúic iba di no faijjum." Yián loi fosad bariyóre, óite óite 6 bosór foijjonto Usmanore Modinar musolman ókkole beci zalaiye, beci zalaiye, beci zalaiye. Zalaite zalaite bái ó dustó ar buzurgó, hoddúr foijjonto goijjé hoibar óni. Usman Goni rodiyallahu taala anhur góttu ibare neilto no de. Góttu neiliyóre mosjidot zai nomaz foitto no de. Honikka mosjidot zai nomaz foitto no de, no de honor. Biri Ruma hoiyóre Yahudittu kini dil de wa. Motura kuwa, e kuwattu Usman Goni rodiyallahu taala anhure fani háito no der. Honikka faní loi aitó sailé, suri loi ful gorí faní hána gorí di fele. Fanír mosók hána gorí di fele, faní hái no fare. Honikka háiddo loiyóre Usmanor góror maze zaito sailé, íno nito no de. Illa illa, bái o dustó ar buzurgó, íbare góttu neilto no diyar maze, ek din, dui din, sair din, fañs din, zaite zaite 40 din ói giya. Hodin ói giyé? Usman Goni rodiyallahu taala anhu ar bordasto gorí no fari, nizor góttu illa kirkiri bái holla nelai di Modinawala manúic ókkole dhak mariyóre hokkán hotá hoiyé. E Modinar musolman, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor suhbot táiyo de sáhaba ókkol, tuáñrar bútore folana asé né, Ali asé né, Abdur Rahman ibne Auf asé né, tuáñrar bútore Abu Ubaida ibne Jarrah asé né, tuáñrar bútore folana asé né, dosana asé né, ó dhak maijje, honikka no mate. Ítara matilé, ítarar obosta bútore ítara mati no fare dó. Honikka zeto no mate, Usman Goni rodiyallahu taala anhu ye Modinar musolmanore dhak mari hoódde, e Modinar musolman, tuáñra aijja 40 din foijjonto añí Usmanore faní háito no dódde, añí hon Usman hoi farom na, Biri Ruhma Yuhudittu kiniyóre musolmanore wokfo gorí dilam de, ibá añí Usman eri. Añí Usmane Tobukor lorair maze 300 gura, 1000 gua cúnar tiya modot goijjílam de ibá añí Usman eri. Rosulor duwa zerba ham goijjí de ibá añí Usman eri. E Usmanore aijja tuáñra góttu neili mosjidot zai nomaz foitto no dódde. Añí Usmane tuáñralla ki kosuri goijjí de, kosuri goijjí de. Guzori guzori hañdi hañdi hoódde. Kiyá no mate? Hodin ói giyé goi? Allahu Akbar. 40 din fore baade Usman Goni rodiyallahu taala anhur góror maze kiyó nai. Uggwá adoror bibi asé, ibar nam Naila. Bibi ibá dhaottu boiçá. Usman Goni rodiyallahu taala anhu Kuran Corif fori fori boi táke. Kuran Corif foitte foitte ek din, 40 din furai de dina. Kuran Corif foitte foitte adikka sujje de re. Usman Goni rodiyallahu taala anhu ruza zuriyóre gumot tori giyé goi. Gumot tori giyé de re deké de Sardare du Alom Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore kúabot dekér. Kúabot dekíyore Usman Goni rodiyallahu taala anhu ye Rosulore bisar diyé, "Ya Rosulallah, añí onor duziyar zamai no né, onor hotá maniyóre Biri Ruhma musolmanore wokfo gorí dilam de. 300 gura, 1000 gua cúnar tiya dilam de ibá añí Usman no né. Aijja añí onor zamai re, aijja añí Usmanore, onor sáhaba ókkole 40 din ói giyé goi de, añáre faní háito no der de. Ya Rosulullah, onore bisar dite." Ói mattor Rosule guzori hañdiyóre Usman Goni rodiyallahu taala anhure hoódde, "Ó mor kolijar tukura Usman, no hañdis, no hañdis. Añí tore barai loito aiccí de, barai loito aiccí de. Aijja tui añí loi jonnotor ek dostorhánat boiyóre fúañti iftar goríyum." Subhanallah. Tui añí ek dostorhánat boiyóre fúañti iftar goríyum. Onor fore bom gorí Hozrot Usman gúmottú tán fai giyé. Bibire hoódde, "Ó bibi, dunu jahanor badcá Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame añáre kúabot ki gorí hoi faron na? Añáre enen hoiyé, Allah, duar kúli di fela, ze aibó aiyók. Aiyók, duar kúli de." Duar kúli di félaiye. Tunor maze Allar bonda uggwá góror salor uore rosi mela mari, yiánor uore buk bainna di uçí, doruwaza kúla bairor górot goliyóre Usman Goni rodiyallahu taala anhu engori sura forer, Kuran forer. Uddí fisottu aijja aiyóre Usman Goni rodiyallahu taala anhur dari sai dóri félaiye engori. Zura engori dóri, engori saáte ibá Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur fua Abdur Rahman rodiyallahu taala anhu. Tunor maze Usman Goni rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ó Abdur Rahman, aijja añí Usmanor dari dóijjé de, aijja zodi tor baf óite bóli engori dari sai dóitti né bóli hoiyér ar." Abdur Rahman ibne Abu Bakkar corme gordana diyar óiyere dari eri di aste gori laimme goi, kissú no gorá. Etún maze ar uggwá Allar banda aiccé, aiyére dari tari no dóri, emni ki Usman Goni rodiyallahu taala anhu Kuran Corif foredde. En halotor maze fisóttu aiyére bahur gori kum mari gordana diyar gori felaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Usman Goni rodiyallahu taala anhure cóhid gori felaiyé, cóhid gori felaiyé. Usman Goni rodiyallahu taala anhu ze Kuran telawot gorér, e Kuran telawotor, Kuranor ayat zibár maze Usmanor foila roktor fúça foijjé, e roktor fúça bóle ze ayatot foijjé, ayat ibá honnán hoi faro ni? فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. Ayator mani loi rokto fora loi odod óiye. فسيكفيكهم الله. E Usman, perecan ówa no foribo. Zetará onore kotol goijjé, ítaralla Allah kafi asé. وهو السميع العليم. Hone maijjé Allah dekér, Allaye zane. Ayat loi lowor fúça loi odod óiye. Buijjó né náki no buzó? No buzó. Tóile bái o dustó ar buzurgó, Rosulor duziyo zamai óiyere edún edún bálair fozilotor malek ónor baade yó 40 din foijjonto motura faní añí no fari, ó aiccá tir aiccá duniya iánottu zagói foijjé. Duniya yián endilla, hon keéngori moriba, hoi no fariba. كل نفس ذائقة الموت. Bekkúnottú moutor fiyala fiya foribo, tái no fariyum, zagói foribo, zagói foribo. Hon keéngori zaiyum hoi no fari. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, ó mor ummot ókkol, إن للموت سكرات. Moutor cokti beci dóro, mout beci dóro. E moutore beci beci yad goró. Allahu Akbar. Hon keéngori more ibá hoi no faro de tolla. Rosule formadde, zidi zada, saman beci beci logói, فإن السفر بعيد, rasta beci dure, جدد السفينة, nouka nuwa bañdó goi, za foribo de doriya ibá beci mur. Ibá mur ne sotor ze? Zaiyum de doriya ibá beci mur, zaiyum de doriya ibá beci lamba. Saman beci laibo ne hom laibo? Ze? Furan ówa foribo ne no naki notun ówa foribo? Notun no ówa foribo. Bout dina musolman ham no solibo. Moutor baador saman beggún to zuguri za foribo. Hon keéngori moriba hoi no faro. Hoi fari né honikka? Añárar ili dile accíl né? E modorasar muúntu sab moribo diya honikka biccác goijjílam na? Há? Hoi no fari. Hénken añárare félai zaibo ya baiya. Holla billa biccác no goriya. Bekkúne añára hoó de eçé lottoli. Bái o tolla, hon keéngori moijjum hoi no fari. E hotalla, moutor baador saman zuguri zo, ful tuli diya zer fore, salak ói dóile, óra haskaraba dóribolla waz gora no fore. Moutor siñçi aigiyói de unore, moloi ani waz gora no fore. Waz moute goribo. Yián buzáito saiyí de onorare. Allaye za hoilam ta, iín loi, moutor baador saman zuguribolla. Moribó de maiyafua íbaré biccác goijjé de óile, cúamir hotá manibólla, forda goríbolla, nomás foribólla, ruza raibólla, moloi ókkolottu waz gorá foribó né, hoó sai ze? Mató na ze? Sokká kelar de hoiccá fuaindóre moribó de biccác goijjé de óile, ar ttu waz gorá foribó né? No foribó. Etolla wazor kúlasa, bodda moloi sáb honnúa ze? Ze? Moloi sáb íbar nam ki nam? Moloi Mout. Moloi Moutoré yad goró, Moutoré saman zuguri zo. Allah more onra bekkúnoré Moutor baador saman zuguri zaibolla toufik ata formuk.